Tranón de saran negol fwyd yn gren, Siachwnig mewn lanwn yng ngarilo pen. Fi'n fansi cosid sy canter yn te, Sni wal y syfar y feg drochter. Musha bíntas sa gcónaí chuirsí said y te, Sa lámín sé agat ní fectar radé. Me las fot y bach dy mar wahala tein, Nw rin y melat fac na loi. Kenchli y to agam sa cawin chwyte, Ach I can go troch ar gwrahu ac wyrwyd. Rwyd y hwg tw ffinolig nirig tw ffos Sta mech yn soc onig na po osti. Tam eisiau capag o'r swar o chysli, Fe gobyr gwytio gyntad y rohin. Roedig yn ystach ag ein ar sydi, Is iafn tybacwais rhin po i. Sa'n i'r hos y gobyr y gahed y hil, Ach y gahed tybac y solig yn lagwi. Tysban yn ysgol dy wahno dy wyn, Snach o sim siwl dy lond yn y posti. A dain syg y gael nos er gohogin, Yn nhw'n gwycyn war yn os mach y blawn rhi. O chasi ysdiach mele siach dyn nhw mi, Gwsir yn loch drar agos bonin. Mysio dimmed o han agos sonig dwrish, Sni ac ymwyd agad crwnchgilyn o pin. Hallai dŵr dy labas dy hifyn ni ti'n, Sfi'n taid an god dawnyd y chrabw. O stop dy feld fast dy hamwyd y rhyl, Nw boel yma bwylor dy frisius dy rym. Nach y cogus y gachrwn y chatw dy hil, Sfi'n fashion sy'n cennig dy borin. Stamish mamyd gyl Willem o rhyl, Yn len mochrac yn chodwl y sydiol. Hoi am mero agam gwni cwn yn cys, Is sy'n y dog ffal am o lobu. Rwyd y dŵrt mela tan o der ymladd Mor yn eist y tw fast y le glor am y fel. Mor o stop y dŵn eisiau y ligam dym te, Is gar y fes tachad norys. Tam eisiau le ffade cwyniol yn ti, Sni chor gyfecio mo ioch nhw mo grim. Mor yn ôl hynny'r maid yn lôn sgiled goffi, Ni fel brin yn sy'n tiach ag yn bosti.